ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมก็เป็นการดูเอลระหว่างโจโนจิกับเปกาซัสนะครับในงาน YCS Origin 2016นั่นเองนะครับผมคนซ้ายนี่ใครวะผมไม่ได้ตามอนิเมะฝั่งอเมริกาเลยอะผมเปิดเสียงให้มาAnd a special welcome to duelists in this weekend's YGO Championship Series. For those of you who don't know me, I'm Maximilian Pegasus. ด้านขวาคือเปกาซัสนะครับผมด้านขวาด้านซ้ายคือโจโนจิตอนนี้ผมเห็นแล้วหน้าเหมือนพี่ดอยผมล้อเล่นนะพี่ผมแซวขำๆนะพี่นะBut by the end of this weekend, only one duelist will be crowned King of Games. คือจริงๆถ้าเกิดเป็นในการ์ตูนนี่คือเราอยู่แล้วอะเราถูกอยู่แล้วนะว่าใครชนะนะฮะ Why not? I was the runner-up at Duelist Kingdom and took 4th place in Battle City. เสียงโจโนจิของฝั่งถึงภาคอังกฤษเขานะฮะIt's not just funny because you're a pitiful duelist. It's also funny because you didn't enter the tournament. ทำไมผมดูหน้าโจโนจิแล้ว I was so busy getting all these new cards from my deck. ไม่ไม่เข้ากับหุ่นนักเลงของโจโนจิเลยนะ Now I have this sweet new deck and won't even have the chance to put it to the test. Perhaps I can help you out. I'm looking to put on a show for this audience, and what would be more entertaining than watching me thoroughly trounce you? Thorough what? That's it, Pegasus. I'm taking you down.Let's duel. นี่ Let's duel first if you'd like. I don't need any favors from you, Pegasus. We'll each roll a die, and whoever rolls higher will choose who goes first. ใครถอยลูกเต๋าได้มากกว่านะครับคนนั้นจะได้เริ่มก่อนนะครับผม All right, I rolled a 6, and you only got a 1. คือลูกเต๋าหน้าเดียวไงเขาฟิกไว้ไง สังเกตนะเมื่อกี้คือเป็นลูกเต๋าหน้าเดียวนะฮะ I summoned the Black Stone of Legend.คือเขาจะคือการดูเอลนี่เขาจะฟิกการไว้แล้วนะผมเป็นการดูเอลแบบคล้ายๆเป็นอนิเมะนั่นเองนะครับผมนี่ฮะโจโนจิเวลเลอร์ครับกับแม็กซิมิเลียนนะครับผมเปกาซัสนั่นเองนะครับฮะอ๋อใช้ไข่ครับโอ้น้องวันไข่แล้วก็แซกมาเป็นบูอายวันเหลืองเลยฮะอ๋อเฮ้ยโจโนจิใช้การ์ดใหม่ว่ะเฮ้ยNext, I activate Dangerous Machine Type 6. This card lets me roll a 6-sided die in my standby phase and gets a different effect depending on my roll. อ๋อก็ได้เอฟเฟกต์ต่างกันไปนะครับถอยลูกเต๋า6หน้า1ลูกนะครับผม Oh good, it's my turn. แล้วเปกาซัสบอก It's my turn นะฮะ You have new cards too? Indeed I do. แล้วก็มีการ์ดใหม่เหมือนกันเหรอ For you, I'm about to use them to introduce you to a เปกา brand ซัสบอกว่าเอ้ยนายยังมีใหม่ได้เรายังใหม่ได้เราก็ใหม่ได้เพราะเราเป็นคนเริ่มต้นของการแข่งยูกิเนี่ย for the funny and cheerful. This is a world for the wretched and sinful. A world for misfits and miscreants. เปกาซัสจะเล่นเรื่องอะไรตูนปะ Take a tour through the underworld. You mean the shadow? ฮะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพุ่งหมุนทัวร์ไกด์ฮะเราวันทัวร์ไกด์ครับท่าน By activating her effect, I can special summon any level 3 fiend monster from my deck and negate. เดี๋ยว My tour guide is feeling a little lonely all by herself. ทัวร์ไกด์ด้วยนะครับผมเปกาซัสใช้ทัวร์ไกด์ด้วยนี่ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย Special summon Graph Malabranch of the Burning Abyss. เดี๋ยวเปกาซัสเล่น VA เหรอ Mala what? Graph is just one of the many น้ำมันทัวร์ไกด์ลากกราฟนะครับผม duty bound to keep the corrupt deceivers in their place. เฮ้ยอย่าเพิ่งหมุนเฮ้ยเดี๋ยว The rest of my โอเคมาแล้วโอ้โหกำลังวัน separate effects. A first effect that causes it to self-destruct if I control. เนี่ยเขาก็บอกเอฟเฟกต์ของกราฟนั่นเองนะครับผมคือถ้าเกิดมันอยู่บนสนามเนี่ยถ้าเกิดมีมอนชื่ออื่นอยู่บนสนามเนี่ยตัวมันจะโดนทำลายนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมันตกหลุมอันเชิญแบบพิเศษมอนเตอร์ติดชื่อไว้เนี่ยบิดจากในเด็กได้1ตัวนะครับผม 3 effects? That's right. Good for you. มี3เอฟเฟกต์ด้วย On each of my Malabranch monsters is unique to that particular monster. Furthermore, โจโนจิตกใจนะว่าเฮ้ยมี3เอฟเฟกต์เลยวะ and third effects of any particular Malabranch monster in a single turn. Ah man, my head hurts. โจโนจิบอกปวดหัวเลย Now I build the overlay network. เปกาซัสเอ็กซีดว่ะ from the underworld with Graph Malabranch of the Burning Abyss. โอเวอร์เลย์ทัวร์ไกด์กับครับดันเต้ Say what? โอ้โหตบมือมาแล้วฮะดันเต้ฮะ
By combining two monsters with the same level, I can exceed summon a monster from my extra deck with a rank equal to their levels. The monsters used to summon it become exceed material. นี่เขาอธิบายวิธีการ exceed ให้โจโนอุจิฟังนะครับผม I combine my level 3 tour guide with my level 3 graph to exceed summon Dante, Because that's Traveler of the Dante. Burning Abyss. Dante is the courageous hero of my deck. นันเต้เป็นเหมือนว่าเป็นมอนเตอร์ที่เป็นเมนหลักนั่นเองนะของเด็กดีนั่นเองนะฮะ Through the burning abyss in search of enlightenment. ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นตูนนะอีก Maximilian Pegasus traveled through Egypt after my beloved Cecilia's tragic passing. Dante and I are one and the same, and together we'll be taking you down. จะล้มนายเองประมาณนี้นะครับผมเบียทิสเข้าแล้วครับผมมีคนสงสัยว่าเบียทิสเข้าทีจีหรือยังเข้าแล้วนะฮะถอดกราฟด้วย1สกามหู Since Scar, Malabranch of the Burning Abyss, and Calcab, Malabranch of the Burning Abyss, are two of the cards I sent to my graveyard with Dante's effect, I get to activate their effects. I'll use Calcab. เฮ้ยอย่างนั้นโจโนจิว่ามีคนจริงบอกว่าโจโนจิยังแค่มันเหลืองอยู่เลยคาแคปนะผมยกหลังขึ้นมือนะผมสกามเอ็นเฟสจะได้เสิร์ชนะครับผมแล้วก็กราฟก็ได้สเปรย์จากเด็กนั่นเองนะครับผมอีกตัวนึงผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคนดูแบบเซ็งไอ้เหี้ยเมกาซัสใช้ BA เหรอดิขออภัยฮะOnce it's set to the graveyard, it's no longer affected by my tour guide. จนว่ามีไข่เล่นไอเหมือนกันนะครับผม I'll use my graph's effect to special summon. ใช้เอฟเฟกต์กราฟครับผมอัญเชิญพิเศษเซอร์มาแล้วฮะเซอร์เนี่ยเอฟเฟกต์ตกหลุมในการอัญเชิญสามารถชุบมอนเตอร์ที่ชื่อวันนี้วิจจากในสุสานขึ้นมาได้1ใบนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไม่รู้นะแล้วก็เอฟเฟกต์ของบานะครับผมโชว์สเปรย์ไม่มีเวกกับดักข้างหลังฮะสเปเชียลซัมมอนดันเต้2ตัวNow, I'll activate my second Dante's effect by detaching Seer and โอ้ sending ใจเย็นๆคนถอด the top of my deck to แล้วก็ my graveyard. บอกดันเต้ถอด3ฮะถอดโม่3ฮะ Seer's effect to special summon Graph back from the graveyard. จากนั้นก็เซอร์ชุบกราฟกลับมา Malabranch of the Burning Abyss from my hand and combine it with Graph. เฮ้ยเดี๋ยวดันเต้โจโนจิตกใจฮะ3ดันเต้ This time I'll detach Dragic from Dante to send the top 3 cards of my deck to my graveyard and ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างนี่หลัง attack by 1500. Now each of my 3 Dantes has 2500 attack points. โอ้ดันเต้มาแล้วก็ตี2,500 3ตัวครับ Dragon's 2400 attack points are no match for my monsters. Dante number 1, attack Joey's red eyes. Not so fast, Pegasus. I still have my face down card to activate. I play Roulette Spider. Huh? Yeah. Roulette Spider เดี๋ยว This card lets me roll a 6-sided die and gives me an effect depending on what I roll. เป็นการเกี่ยวทอยเต่านี่ผมไม่เคยรู้เลยนะ If you roll a 1, 2 or 3, the drawback effects of Roulette Spider will kick in and you'll lose the duel on my very first turn. But if I roll a 4, 5 or 6, เป็นการบอกว่าถ้าเกิดเองทอยพลาดเนี่ยเองจะแพ้ตั้งแต่เทิร์นแรกของฉันเลยนะเอาละทอยเต่าครับผม Alright, I rolled a 4. สูลูกเต่า4เลยลูกเต่าตะเกียบแล้วเป็นแบบว่าฟิกหน้านะผม6หน้าในเลข4หมดเลย Lucky you. Now you only have ทำลายมอนเตอร์2ตัวฮะ 1 Dante left. เหลือนันเต้ตัวเดียว The effects of my other 2 Dantes activate. If Dante is sent to my graveyard, ดันเต้2ตัวตกหลุมฮะก็เก็บ card from my graveyard to my hand. I'll activate the effects of my 2 Dantes to add Graph, Malabranch of the Burning Abyss, and Seer Malabranch of the Burning Abyss from my graveyard to กราฟ my กับเซอร์ hand. ขึ้นมือฮะ If you're going through the Burning Abyss, keep going. Dante, Traveler of the Burning Abyss, ใช่ครับผมคุณ attack and คุณโน destroy เดลสง Joey's สัย red ถูกแล้วฮะก็คือ Ah, man. Your red eyes is destroyed. เป็นเล่นบทบาทนั่นเองนะครับผมก็คือฟิกบทมาแล้วนะครับ After Dante successfully ตอนนี้ได้พอยต์ได้3,900ฮะ switches into defense position at the end of the battle phase. เปลี่ยนเป็นตั้งกันด้วย I set 1 card face down and enter my end phase. เซต1ด้วย Phase I'll use my Scarms effect. เอ็นเฟสสกามเสิร์ชอีก Let me search my deck for Farfra. จะโนจิสู้ไงวะแสบ Burning Abyss and add it to my hand.
เสิร์ช It's your เสิร์ช turn. เป็นฟ้าครับผมขึ้นมือไป You destroyed my red eyes so easily. You'll pay for that, Pegasus. It's my turn. เข้าเทิร์นของโจโนจิฮะ Activate the effect of my dangerous machine type 6. ถอยเต่าฮะ Since I rolled a 3, I get to draw a card. ถอยได้3ครับโจการ์ด1ใบเพิ่มฮะ Activate Pot of Greed. เฮ้ยเดี๋ยวไห This card lets me draw 2 more cards from my deck. เฮ้ยการ์ดแบนฮะ Effect of the Black Stone of Legend in my graveyard. By sending the Red Eyes Black Dragon in my graveyard back into my deck, I return the Black Stone of Legend back. นะครับผมเอาเอฟเฟกต์ไข่นะผมเอาเล่นไอกับเข้าเด็กนะครับผม Back in my deck, I activate Red Eyes Fusion. เล่นไอฟิวชั่นนะผม Lets me fusion summon any monster that includes a Red Eyes monster as a fusion material. เอาละฮะการ์ดใหม่โอ้โจโนจิก็มาเหมือนกันนะครับผม From my deck. I'll fuse Red Eyes Black Dragon and Beast of Talwar from my deck to summon Archfiend Black Skull Dragon. ลงมาเป็นอาร์คฟินแบ็กสกาวดากอนนะครับผม My Archfiend Black Skull Dragon has 3,200 attack points. My Archfiend Black Skull ตี Dragon 3,200เลยทีเดียว last monster with ease. Archfiend Black Skull Dragon attack and destroy Pegasus's last Dante. โจมตีดันเต้ตัวสุดท้ายนะครับ Defense position, I don't lose any life points. Plus, since it and Barbar were sent to the graveyard, I get to activate their effect. แล้วก็บาบากับดันเต้ตกหลุมไปก็ใช้เอฟเฟกต์ทั้ง2อย่างครับผมเปกัสซัสบอกไว้ You're not allowed to activate any cards or effects until the end of the damage step. Since both of your monsters' effects try to activate in the damage step, Archfiend Black Skull Dragon stops that from happening. Oh, no, เอฟเฟกต์ของมอนของโจโนจินะครับมอนฟิวชั่นนะผมก็มีเอฟเฟกต์เบิร์นด้วยนะ A big chunk of your life points too. My Archfiend Black Skull Dragon has another special ability. At the end of the battle phase in which you battled, I can target a Red Eyes normal monster in my graveyard and inflict damage to your life points. เอาเลดไอมอนเหลือง1ใบจากนิวสานนะครับผมกลับเข้าเด็กนะครับผม Back into my deck. จากนั้นก็ทำดาเมจไลท์พอยต์ตามนั้นครับผม My graveyard has 2,400 attack points. I'll inflict 2,400 points of โอ damage. ้ยเบิร์น2,400ฮะไลท์พอยต์ 4,000 นี่ถือว่าเจ็บหนักเลยนะฮะ My Red Eyes back into my deck. I'll set 4 cards face down. ตีเป็นโฮปไลนิ่งนี่หว่าผมลืมเลยก็แปลว่าเอฟเฟกต์บาบาอะไรก็ไม่ได้นะฮะ I'll activate my trap card, the Traveler and the Burning Abyss. เฮ้ยเดี๋ยวกับดักประตูเบอร์เนี่ยบิท This ฮะ card special summons ในช่วง all end of phase ฮะ my Burning Abyss monsters that were sent to the graveyard this turn. อันเชิญพิเศษมอนเตอร์ BA นะครับผมที่ลงหลุมในเทิร์นนี้มาได้นะครับผมบาบาด้วยนะครับผมเพราะลงหลุมพร้อมกันนะครับผม2ตัวนี้ That's right. You can't keep my Burning Abyss monsters down for long. It's my turn. I draw a card from my It's my turn ไอ้รออากาศนะครับผม 6 cards in your hand. I can activate my trap card, Gamble. ฮะ I can activate this card whenever you have 6 or more cards in your hand, and I have 2 or less. Since you have 6 cards in your hand and I only have 1, โจโนจิใช้แกมเบิลนะครับผมบอกว่าสามารถสั่งใช้งานเมื่อฝั่งตรงข้ามมีการ์ด6ใบขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เรามีการ์ด2ใบน้อยกว่านะครับผมทอยเหรียญนะครับผมรอบนี้ It wouldn't be a gamble otherwise. If you flip tails instead of heads, you skip your next turn. I do what? There's no way I could survive 2 of your turns in a row. Come on. นะครับผมถ้าเกิดทายถูกนะครับผม I flipped heads. Now I draw จั่ว 4 จน cards from my deck. จนมือครบ5นั่นเองนะครับผมโอเคผมไปอ่านเอฟเฟกต์มาแล้ว But I'd bet ก็คือถ้าเกิดทอยได้ถูกตามที่เราทายนะครับผมจั่วจนมือครบ5นะฮะ Trap card. Go 6 cents. ซิกเซน Yeah, okay. ใช้ซิกเซนนะครับผม Yes, we'll talk about this card now. This card lets me choose 2 numbers. Then I roll a 6-sided die. If I roll one of those 2 numbers that I chose, I get to draw that many cards. If I roll a different number, I lose cards from my deck equal to the value of the number I roll. I choose 5 and 6. I have a good feeling about this. And go right ahead and test your luck. ประกาศ I will. 5 กับ 6 นะครับผม All right, I rolled a 6. ถอยได้6ฮะโอ้1 Must be nice. 2 3 4 5 6 Carry to 1. จั่ว6ใบครับ 7 cards in my hand. And you'll likely need all of them because I'm about to build an insurmountable field. ใจมาว่ะ Instant fusion. อินเทนฟิวชั่นนะผมมาม่าฮะ Paying 1,000 life points. This spell card lets me fusion summon a monster in the. โหไล่เหลือ600แล้วว่ะเปกัสซัสเรา I say the blink of 1,000 eyes. I summon 1,000 eyes restrict. โอ้ทัศนายเล็กติกของฝั่งทีดีจียังไม่ปลดมานะครับผม Barbar destroys itself. หน้าต่างนะ And that means I get to use its special แล้วก็บาบาก็พังตัวเอง I นะครับผม banish 3 burning abyss cards ละ from บา my บาครับผม graveyard to inflict หนึ่ง another 900 points of damage to your 2 3ครับผมรีมูฟฮะ
3 บิดการ์ดนะครับออกนอกเกมนะครับผมเบิร์น900นะครับผมตอนนี้จอห์นนี่จิไล่พอยต์เหลือ 3,000 แล้วนะฮะ While your archfiend Black Skull Dragon certainly is powerful, it's no จอห์นนี่จิมือกี่ใบวะนั่นน่ะ Thousand Eyes Restrict. Open up your eyes and mesmerize Wheeler's monster. ขโมยมอนฮะ Now your archfiend Black Skull Dragon is equipped to my Thousand Eyes Restrict. ตอนนี้Thousand Eyesได้ติดพลังโจมตี 3,200 แล้วนะฮะ Thousand Eyes Restrict can't attack since you summoned it with instant fusion. แล้วก็มาจาก Instant Fusion ก็โจมตีไม่ได้นะฮะ Plus, any มือ 11 ใบใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากฮะ destroyed in the end phase, which means your Thousand Eyes Restrict will be gone before my next turn even starts. How wrong you are. I activate my spell card, Good and Evil in the Burning Abyss. พิธีกรรมฮะ Good and Evil ครับผม Now by tributing Farfa, Malabranch of the Burning Abyss, and Graph Malabranch of the Burning Abyss, ฟ้ากับกราฟครับผม I ลงหลุม can ฮะ ritual summon the leader of the Malabranch, Malakoda Netherlord of พิ the ธี Burning กรรม Abyss. เบิร์นนิ่งบิดนั่นเองนะมาลาโคแดนนะครับผม Effects of my Farfa and my Graph. First, I'll นะฮะ resolve ฟ้ากับ Farfa's กราฟ effect ตกหลุ to มครับผม banish my Thousand Eyes Restrict from the field until the end phase. มูฟThousand Eyesได้ติดออกไปก่อนนะผมเพื่อหลบผลของ Instant Fusion นะครับ Equipped to it is sent to the graveyard, and my remaining monsters are now free to attack. Next, I'll use Graph's effect to special summon Libic, Malabranch of the Burning Abyss from my ลากลิบิกมาแล้วฮะ position. เอาละตอนนี้ I'll switch my Dante into attack position. อดันเต้ตั้ง You ตี only have 3,000 life points left. อะไรวะ You better have something good face down. Malakoda, attack Joey directly. มาลาโคด้าครับโจมตีฮะ I activate Scapegoat. โอ้แพ้แล้วบาปครับผม They're familiar with it, but I'll explain. โอ้ยขออภัย This ฮะ card lets me summon 4 sheep tokens. แล้วครับผมสแคปโกดนะครับผมหรือแพ็กระบามเนี่ยอันเทอร์พิเศษมอนเตอร์ Malakoda, Dante, อันเทอร์พิเศษชีฟโทเค็นหรือว่าโทเค็นแพะนั่นเอง3 ตัวโจมตีนะครับผมโทเค็นก็หายไป3 ใบนั่นเอง You got lucky this time. I'll switch my Dante into defense position. ดันเต้กลับไปสู่สภาพป้องกันนั่นเองนะครับผมและจบเทิร์นฮะ Thousand Eyes Restrict returns แล้วก็ to the field Thousand Eyesได้ติดกลับมานะผม as a brand new monster. And this time โอ้ it's โห here to นี่ฮะ stay. ใครเล่น BA ก็ลองเอาจำไปใช้ดูนะครับ ถ้าเอาฟ้ามุกออกแล้วกลับมาใน End Phase นะครับผม But it's สามารถหลบ correct. ผลของ Let me Instant special Fusion summon ได้ the นั่นเอง Burning Abyss monster from my hand with its effect negated. I special summon Seer from my hand in defense position. แต่ไม่ใช่แล้วมันเซอร์นะครับผมThank you. First, I'll draw a card for my turn. Now I have 12 cards in my hand. Next, I คือไอใบที่ตกหลุมไปคือใบสามารถอัญเชิญพิเศษมอนเตอร์จากมือแล้วก็เอฟเฟกต์เนเกตนั่นเอง Since I rolled a 4, you get to draw a card, Pegasus. Thank you. ถอยได้4ครับเปกาซัสจั่วไพ่1 ใบฮะ Oh, how cute. Yeah. Let's see if you still think it's cute after I play this ไอ card. มังกรนี่เอง Time Wizard. ทางวิสาครับผม Time Magic. ใช้การ์ดมอนเป็นเวทฮะ By 1,000 years. That means your sheep token is going to the graveyard after a long and healthy life. But my baby dragon is now 1,000 years older. เบบี้ดากอนเป็น1,000 ปีฮะ 1,000 dragon. มาแล้วThousand Dragon ฮะ Nothing happens to them. What? What do you mean nothing happens to them? They've aged 1,000 years. You're telling me they're still around as strong as ever? เดี๋ยวผมมีมังกรที่ผ่าน1,000 ปีใช่ไหมมันต้องเก่งสุดซีรีส์ใช่ไหม What's another 1,000 years? You gotta be kidding me. I would never joke about the burning abyss. เมียท่านบอกไม่ตลกนะเว้ยกูเล่นวันนี้บิดนะเว้ย This card lets me discard a level 7 Red Eyes monster to draw 2 cards from my deck. นะครับผม Discard Red Eyes Black Flare Dragon to draw 2 ทิ้ง cards. เดดไอจั่ว2ฮะ1 จั่วไม่พออีกเหรอ Cards of the Redstone second effect. It lets me send another จริงๆดันเต้ต้องแก่ตายแล้วป่ะ from my deck to my graveyard. Now I'll send a second Red Eyes Black Flare Dragon to my graveyard. Next, I activate my face down card, Red Eyes Spirit, to special summon one of my Red กับดัก Eyes Red Black Eye Spirit Flare ครับผม Dragons to the field. ชุบฮะชุบเดดไอแฟร์มาฮะ Flare Dragon is exactly like my Red Eyes Black Dragon, but with an added effect. If I normal summon it a second time while it's already on the field, I get to use its effect to inflict 2,400 แล้วก็สั่งดูอันนะครับผม points after it battles. Lucky for you, I already normal summoned my baby dragon. โชคดีของนายนะเปกาซัสเชิญที่ข่าน้องมันไปแล้วเนี่ยครับ I activate Red Eyes Transmigration. By tributing the Black Stone of Legend from my hand and banishing Red Eyes Black Flare Dragon from my graveyard, I ritual summon Lord of the Red. พิธีกรรมฮะเอามาพิธีกรรมLord of Red นะฮะ With Masaki, the legendary swordsman, to fusion summon ฟิวชั่นด้วยSwordsman.
อะไรน่ะเดี๋ยวมองไม่เห็น That is a lot of cards you're using. It's a shame they're all so pathetic. Is this pathetic, Pegasus? I activate my Lord of the ฟิวชั่นมาเป็นตัวอะไรนะผมมองไม่เห็นนะ When a card or effect is ดาบไฟใช่ไหมผมจำไม่ได้มันชื่อนักรบไฟอ่ะแต่ว่าชื่อ polymerization, I'll use my Lord of the Red's effect to destroy ผมจำชื่อไม่ได้นะใครจำชื่อไหม You'll pay for that 1,000 times. Next, I'll equip my flame swordsman with salamandra, increasing his attack. อัศวินาคีนะโอเคแป๊บนึงนะผมมีคนคอสกายใหม่แล้วขัดจังหวะจริงๆเลยกำลังมันเลยเนี่ย 2800. นะครับผม Finally, I'll equip เทอร์เด my ย์ฮันเดรด Red Eyes นะครับผม Black ก็คือ Black Black 2,800 นั่นเอง to นะครับ increase its attack points by 600. เพิ่มพลังไป 1,000 attack points. Now it's time for my attacks. First, my Red Eyes Black Flare Dragon will attack and destroy your Malakota. Red Eye ตีมาลาโคด้าครับ attack points, which means that it's destroyed and you lose 300 life points. เสียอีก300 life point ครับ But my Malakota exacts vengeance on any monster foolish enough to trifle with it. When Malakota is destroyed, it can destroy any card on the field. Since your Red Eyes Black Flare Dragon destroyed my Malakota, I'll have Malakota destroy your Red Eyes Black Flare Dragon. Red Eye Black Flare Dragon ทำลายมาลาโคด้าก็จะทำลาย Red Eye ของเจ้า Now I get to add any Red Eyes card from my deck to my hand. แล้วก็ตัว Red Eye ที่สวมใส่นะผมตกหลุมนะฮะก็เสิร์ช Red Eye อะไรก็ได้ขึ้นมือ1 ใบนะฮะ My flame swordsman will attack and destroy your Dante. After Dante is sent to the graveyard, I'll use its effect to return one of my other Dantes from my graveyard to my extra deck. เอากันเดนเต้กลับครับผม Now it's my Lord of the Red's turn to attack. Lord of the Red, attack and destroy Pegasus Seer. I'll use it to special summon Skarm from my ประกาศดู graveyard. อันไม่ได้เพราะว่าน้องวันไปแล้วครับเธอนี้น้องวันไอ้เบบี้ดากอนมาฮะ These monsters are tougher to get through than toons. You're up, Pegasus. In the end phase, I'll use Skarm's effect to add another เอ็นเฟส barbar สกาม from เสิร์ช my ฮะ deck โอ้โห to สกาม my มาตั้งกันได้พอดี Oh, good. It's my turn again. I'll draw a card and then activate Dark Hole. ดาร์คโฮ That's right. เวกัสเรกโกง This หลาย destroys all monsters on the field. I activate the effect of my Red Eyes Retro Dragon. Since you destroyed all of my monsters, I get to special summon Red Eyes Retro Dragon from my hand. นะครับผม I use its effect to special summon Red Eyes. Red Eye ไอ้หลอดเราเรดตายปะโหนี่สเปรย์มังกรได้ Red Eyes. You're only delaying your inevitable defeat. At this point, I can't possibly lose. I summon Crane. แล้วจุดนี้เจ้าแพ้แล้วล่ะ Crane that's also นอร์มอนเครนครับผม Huh? You wouldn't understand. Crane's effect lets me reach into my graveyard and special summon any level 3 monster. It also negates that monster's effect. I'll use Crane's effect to special summon Skarm from my graveyard. Next, ชุด I'll สกามนะผม combine ได้เฟก Skarm เน with เกตนะผมดังนั้น Crane ก็จะไม่ to พัง once ด้วย again เฟกตัวมันเองนะครับ summon เอ็กซีดฮะ Dante, Traveler of the ดั Burning นเต้ Abyss. อีกแล้ว Now I'll detach an Xyz material from Dante to send the top 3 cards of my deck to my graveyard, increasing Dante's attack points to โม่หนึ่งครับเป็นรูบิกครับ 2,500. เป็นประตูแล้วก็เป็น Dante attacks and destroys your Fire Red Lake, huh? Eyes Retro Dragon. ตี Next, my Dante switches into defense position with its ดันเต้ไป effect. ตั้งกัน Oh, but I'm not finished yet. I send Barbar from my hand to my graveyard เฮ้ยบีทิศ to บีทิศ Xyz summon Beatrice, Lady of the Eternal. โอ้โห Beatrice is the light of Dante's life. She's his raison d'etre. When things look darkest, the thought of her allows him to carry on even through the bleakest parts of the burning abyss. Even when she's in the afterlife, the love Dante carries for Beatrice is of profound ก็คือ impact. อธิบายเอฟเฟกต์ของบีทิศนะครับผม Beatrice's presence on my field, with Dante attached as an Xyz material, will have a profound effect on this duel. Uh-oh. But first, Barbar's effect activates. I บาบา banish ตกหลุมไปครับเมื่อกี้ 3 more Burning Abyss Remove cards from my graveyard to deal 900 more points of 3 ตัวฮะ damage to your life points. ก็อีก900นะครับผมดาเมจเอาละฮะ I'll enter my end phase and use Skarm's effect to add Farfa, Malabranch of the Burning Abyss from my deck to my hand. เอ็นเฟสครับผม It's สกาม your เสิร์ฟ move. First, Says I draw a Fafa, card boom. from my deck. Next, I get to use the effect of my Dangerous Machine Type 6. เดนเจอรัสแมชชีนไทซิกฮะ
I rolled a 6. That means my dangerous machine type 6 is destroyed. นะครับผมทอยได้6นะก็พังตัวเองนะฮะ I second summon my Red Eyes Black Flare Dragon. By giving up my normal summon, I can turn my Red Eyes Black Flare Dragon into an effective monster that inflicts 2,400 points of damage at the end of the battle phase in which it battles. Next, I equip my Red Eyes Black Flare Dragon with another Black Metal Dragon. สวม Red Eye Black Flare ครับผมพลังโจมตีเป็น 3,000 ฮะ You're finished, Pegasus. I'm about to destroy your monster and wipe out the rest of your life points. Red Eyes Black Flare Dragon. บอกว่าจะจบแล้วนะ Destroy Pegasus Beatrice. Send Beatrice and Dante into the Inferno with your Inferno Fire Blast. Final Fire Blast ฮะ All I have to do is end my battle phase. Then you'll lose 2,400 life points and this duel. I'm sorry to say that your Red Eyes isn't going to make it to the end of the battle phase. Since you destroyed my Beatrice, sending her as well as her beloved to the graveyard, I get to activate their effects. ตามมันตายครับผมสเปรย์มา Malabranch of the Burning Abyss from my graveyard to my hand. And now it's Beatrice's time to shine. Graced by Beatrice's love, Dante returns to the field stronger than ever. I special summon Dante, Pilgrim of the Burning Abyss, from my extra deck. นะครับผมบอกว่าดันเต้กลับมาอีกครั้งแต่เก่งกว่าเดิมด้วยนะครับผมสเปียร์เป็นตัวพิลกริมนั่นเองนะครับ And emerged with new perspective and more strength than ever before. Beatrice special summons a new and improved Dante from my extra deck when she's destroyed. It makes no difference whether or not you have Dante on your field, Pegasus. As soon as this battle phase ends, you're gonna lose 2,400 life points. It's ถ้าเกิดไหนเอ็นเฟดก็เจ็บ 2,400 อยู่ดีนะเอฟเฟกต์ของพิวกิมครับผมทิ้ง1 จั่ว 1ฮะ Malabranch of the Burning Abyss from my hand to my graveyard to draw 1 card from my deck. ทิ้งเป็นฟ้าครับผม activates, banishing your red eyes from the duel until the end phase. No! Now the battle phase is over, and unfortunately for you, your Red Eyes Black Flare Dragon isn't around to inflict 2,400 points of damage to my life. นะครับมูฟไปแล้วก็ไม่เบิร์น 2,400 นะครับผม But it's not over yet, Pegasus. I'll end my turn and return my Red Eyes to my field. จบเทิร์นก็เลยเอาบัคแฟร์กลับมานะครับผม You dueled well, Joey, but you're no match for me and my Burning Abyss deck. I draw a card and then activate my Dante's effect once again. โจวิธีทำได้ดีนะครับผมแต่ว่ายังไม่คู่ควรกับเบอร์เนบิทนะฮะ my graveyard and banish your red eyes from the field until the end phase. And unfortunately for you, this time there won't be an end phase. My Dante Pilgrim of the Burning Abyss has 2,800 attack points, and that's more than enough attack points to wipe out the rest of your life points. Now, Dante, attack Joey directly and end this duel. Oh no! โจโนจิแพ้เลย What? I got you all the way down to just 300 life points. I was so close. Oh, it was. อย่างนี้บอกโอ้ยทำนี่เหลือแค่ 300 นะเกือบไปแล้วนะฮะ Hey, what's that supposed to mean? It means I would love to duel against you again someday, Joey. สักวันมาแก้มือกับฉันนะแล้วฉันจะชนะให้ดูว่าโจนิจิบอกนะฮะกลับไปที่ทัวร์นาเมนต์กันเลยนะฮะโจนิจินะผมเป็นกษัตริย์บอกไว้นะครับโอเคฮะ